Өтөкеһенен бучааска саха сире информационнай бери күнү түмүктүр тахарытыны быха бириге көрөгөт студияга Татьяна Филиппова лебин. Маңнай сүрүн санундан билеһиндеребин. Президент Владимир Путин бенселяхтерге 10 тыгынча солковай кемейдех бир кемнех төлбүрө аныр тугунан ыякка илий баттаада. Бүгүн саха сиригер сударстванай саппаска федеральный агентствадан айылга содунун тууратыга тахагас келле. Олог жахак коммунальный кахайстыбатын улуустагы салаларгар производственный технический тахагастыры тердельдер быйыл 3 тыгынча тонна тиектех. Үтөкеге атомнулу бат, бүгүн Меңехаласулу Хугар партийнай оны государственный деятель Семен Борисов түрө бүтө 110 сылын билететлер. Тупсага ителгеге оғыру таха өлгөмнік үйнер үрін елге үрүлер, үэхэ білу маңын ылгар устар бөлөк бүтіл жыттады. Президент Владимир Путин пенсионердарга 10 тыгынчылаах бир кемнех төлбүрү аныр тугунан икки якка илий баттаата. Кремль пресс-служба эдиндеринен бастыкынан пособие армияга сулуспалаабыт национальный гвардия себеленилех күстергер из жылы органыгар онадатын салага үлелебит жоңго берилеге. Икки сыякка олугуран бары пенсияны ылаачыларга нанар. Төлөбүр билингиде балаган ыйгар түхөрө сабагаланнар онуука пенсионный фондага сайбылы ирдеммет терилте бейте билимнен басу бийны ыдыга. Сахасире онна Нижегородская область бюджеттан инфраструктураны оңорууга ананар кредиты туханыга бастыкы регионунан болла. Дойдуга регионнары сайыннарыга барабытылстыба хамыгыятын президиума Сахасире 4 миллионтан такса суманы көрдөбит сыяпкатын бүкүндерге өйөйдү. Онын республика үз бөдөң бырайыгы олокка келерергер кыйык өскейте. Ол курдук кредиты Жокускайга звездный ден түөлбөгө воинский час кварталгар үлөнү ыйтарга туганыктыра. Онун Сергей Нюрнгрига магистральный сети метр дыхтыра. Итенне жатай бөгөлгер элбек квартиралах жени онна суда верф специалистергер опсей жени тутуктыра. Республика маннык кредитный программа капсыбытта экономическая үтүнөн көжүстөгүн яллар. Мы, как только услышали про эту программу, как только эта программа была принята, конечно, постарались сделать все, чтобы первыми получить возможности от данной программы. Будет большой эффект экономический, да, потому что это будет, конечно, рабочие места, ну и понятно, что социальная инфраструктура, которая будет строиться на эти деньги, это тоже новые рабочие места и, безусловно, новое качество жизни. Все это будет суперэффективно и при этом не создаст никаких нам дополнительных сложностей в бюджетных процессах. Ну и я считаю, что одним из самых главных критериев сейчас успеха это будет скорость реализации этих проектов. Безусловно, у нас выбор либо республиканские деньги в это вкладывать, либо под очень выгодный процент, 3%, в общем-то, это суперэффективное вложение. Бүгүн саха сиригер сударстванай саппаска федеральный агентствадан айылга содулун тууратыга тахагас келле. Ол эгер икки Урал масынаны сүгө сылжан уоту умулар жогуз териллери, насостары, ууну каханар улахан хиттери Россия Ксаллах быхыга майгыга министерствадын ил 7-6-2 көтөрө ала алла. Билдерин курдук саха сиригер каздай оюру ото майда, билигин бахардар намыран, жон олорор сиригер экономика тутууларгар суабаттар бары социальный терилтелер үлелиллер. Онтон Ксаллах Бүгүнгө майгыга министерство көмөйтө салганнар кийин коракка Росрезерветтен 7-10 тонна тахагас сөгүнө. Күн бүгүн республика өрдүнөн 4-6 уюр бахары белетендер 9 улуу сиргер 900 сүрбө 7 тыгынча гектар сирге турбут 19 бахары умуралар. Олортон 4 улууска агыха билигин төгөртүлөн турар. Билиңи кемге үрдүк класстагы бахардар амма, уус мая, алдан, томпо райондарга баалар. Он это бирлик ведерный бахардахпыт. Офсет он умлур бахарга улели жаллар. Тосис он тетки, он сюсики техника. Он таханан эби он сетте авиация улели жар. Он кудук Б-200, Ми-8 бертулеттер. Сүрінен Усмая хайскатнан улелер. Тон эби он зандировщик. Эхи бүгін улелеті, он хасын имея бланыгар бар. Эти ардағы ыңыртынан улелектах.
Терапевтер сетте саста хоголора галжан, үлелеріттен бұстақ кемге тоқтоға тоқтырына стағыттан тұтылға соғы больничны лист олар дөленуға. Олар ей балағаныйын маңнайгы күніттен олыққа керер. Манна балтыра мөлюен терапевт қапсыға, етінтен сылтан үле беретчі хоросқу отырбат, оғата галжан үлелебет иеға ағаға төлебіру социальный страхование фондатын бюджетіттен бұға кәлеға. Онна терапевт туғда документ олар бұд, больничны листке бар чақчаларынан туғанна суманы ағықтыра. Дағатанеттәққа уопсай бірабыланан, ғылжан үләләбәт түгенге пасобия кәмейе страховой ұстастан тұтылықтанар. Аны хорона жаңа тарған ұтығыр тоқтоға тоққа, аспыт суққаға, жакускайға ағуын кейгір ида, мирнеге 11, сонтарға қаңласқа 6-лы кейгі сұтылынна. Уопсайынан 104-дөн 2 мәлтті ғаналіс жопчыланна. Хорона жаңын отары 300 ағуын 4 түгінші, 305 доза бұғы әмекелі. Маныққа 306 түгіншаттан тақсаттын нәлейіне ұлла. Кенелер вакцинация басты күті хүмеғана астылар, 10 тон бұғы 2 семен, әмчеттер 200 ағуын түгінші керінге кейгі қабердилер. Инне ғынан келбет вакцина ағуын аңар бірғынын тұтынулар. Бұлын районын тексі бігілігер Хоту Сир Бигес Айдылақ территорияден научна үйретер кейін Баробалыр полигон арылыға. Оны тәрер тұғынан Бұлын ұлығын жағалтатта Хотгулу Линге Федеральный университет. Онна генерация компания бүгін илі баттастылар. Токумонголы ғуран тексіге кемчілер бірайығы олыққа келдерен сағалықтыра. Ол сүрін сорғынан бігілікке жон олырар табығастаға ғайгет интерии болар. Білдерін күрді Хоту Сирге уматығы тердеге үгіз үпқарчы баранар. Ол ночатын атчаты әме бірайыққа ұйылдар. Білігін тексіге небінен үлелер 4 қошылынайды ақтар. Енекетін генерация компания соғы сир байын қостыр ұшастық чоғынылары бұландыр. Улыстағы коммунальный қағайыстыбаларға производственный технический тағастыры терді баратурар. Бүгін ұс алдыңы инвестиционный программа етінен социальный объекттері кейін сетемге қол бұрға тұтылуықтақ тұрбалары, қочуылары үттілер. Опсайынан 2-тіхінші сүрбе 1 сылға 3-тіхінші тонна тағағы коммун комплектация тірілді жағайын тіксеректі. Тағаға сүрін өтті күхіңі суыл сабылығын енене барыта местетігер сөкенекті. Ол егер 3-тіхінші тонна қоту ұлыстарға барыға, дағатын әттәққа олық жағақ коммунальный қағайыстыва республикен хеленетін хүрбек кібіргінің қатшыр. Онуға техническай тағағас кемегер терділлен қошылнайдарға ағуын алта оғығы ұлартылар, әтті он тоғысына соғы ғарелканы ұттылар, 5 километр ұсталлағы инженеріне сетім үрмөнінне. Бұйыл Курантан сылтан оттоғын қамытын көрдіруті қалан ер. Бастан ұта бұланынан 405 хеттен артығынша тонны оты ұлықтағы тілер. Оны қоғыт үмекке тұспа сылықтағының ұлылы бұта. Ол түмігер барлағын бұғытынан бұйыл сайын 373 тығынша 969 тонны от оттан ұқтаға чол қайдан бұта. Бұ әрдің ұлылы бұт оқсай бұлантан ағуын бір сылай хетті дегеді ері болар. Ол да үрдімен күн бүгін оттоғын 64 бірігіна туолан тұрар. Оны сәрге сейлі сүрбі алтатығынша ағыз 106 хетті тонна бағынаттан ұлылықтаға дәм. Онтон білеген сүрбі алта бірігіна білі. Сен ашқы 14 тұғынша хетті 106 тонна бұланнан мұта, күн бүгін құмұйттаран ұлы 10 бірігіңі дегінесті. Бұтығынан Бұрабытылыстыва бірсетәтілін сол бұятшы Михаил Никифоров ехденірді. Бәғі ә, бұл аты жағайын хүнбі өз күнігер елін арқан анал ә, бұл сұрдақтарын протокола или баттанна онно тумин манна тохолам биле тихун барым бу правительство түттен бу оттоган каматыгар анал резервный фондтан үбү катчыны көрөһүн отте етигер эти көрүлүүгө этен бу биһиги правительство тегаштын министерството оту атын региондан тейиги анал сорлуктарылып Саха Агроплем Тарелте Республикаға ұрас қаннақ сөйхілері Чолан, Симментал, Халмогор она Саха ұнағын бұрудатын тарғатыға үлені ұйдар. Сылға 96 тұхынша Томмут оғыз семетін оңырын тахарар сорып тұрар, станцияға білген 30 оғыз донор бұхытынан туғанылда сылдар. Маныққа сылын ақсын племенной қағайсы балардан сол бұққа әдір оғыз тарылалар. Бұйыл әбей 16 оғығы мәне қаңластан, қаңластан она сонтар ұлыстарыттан ағылықтыра. Бұ күндерге мәне қаңластан Тумул производственный кооперативтан быйыл көтөрүйөх 6 симментал бородалак огулла. Иннекетин биһиги бээ база бытыгар элеверне фирма буланныбыт. Ол эбетер булар бу биһиги сакабыт сирин территориясын наха киең
Соло и его хатерные электрические нагадбахтер, у других КНЗ азот и бед, КНС и мед и бед, у них электрические бегеги индикатин, у них дюк племенной сын на стах, у устерна хачергана, у них то политика на гадах девут. Он не имел устерту галахтера. Бұл тур себе себергелі тұтту көңілі бір үй бүтінінене документ болжығы ұғатылықтақ. Росгвардия инспектордара онны сіреттер үлені ұғыттан саны тұтуыны контролдуылар. Республикаға бір неделі ұстата сүйі сүрбалты кейхетіқ сұбыт. Мантан бейін бірі жоқылысқайынға. Мирнеге 9 сүйіға қалымаға алданға онна момыл ұстырғары 6-ы түгенделет әммет. Бұ мантан сүйі сүрбе саны сұқуын қарағанын көрен бұл жатылар. Хүрбе бірі нәхіленіне бағат түнен тұттар бұд. Документның отырорға сударысывына еңіні көмеліңінерек қасып, неделі ұстататы ғынча сайыбылыңені электронной қалыбынан тұталылар. Онтон республикаға ойыр бахардырынан ұқсаллағы бұғы майғы білдерілевет ұлыстарғар бұлтағын бабулан тұрар, қачықтағын бұғытынан тұстағы режим тоқтор дере сағланар сатаммат. Кейхи тақсыр түгендігер административна епетінес кетардылы қосып, отчығыны бұл тұр бұра бірттен 2 сылға дере бұғылар қықтақ. Онтон туғаннақ режимға қабылы бат ұлыстарға бұл тұр көңілленер. Қол бұра ғатыржа қиын бастықы күніттен қоту ұлыстарға күл табаны чубукуны әхені бұлтағы қосып. Оны тағанан қачықтағын ұлықтың матоқ атын ұлыстарға ұу мас көтердіргер сағланар бабулы бат. Амма ұлығын бөтің нәхелегер бар, ес кверігер олонқоғы Екатерины Ивановаған Аллах, олонқо олбағыз қамайқан ұғылынна. Кәрі бәлі сертуғынан Тамары Сметанин сырдатар. Бөтің нәхелегін ұлықтақтыра бұл сайын Комсомольской партийны салаятшы, абсыстывны деятел, жақтар қамсағының лидері кен тұттар бір дайдылақтыра Светланы Фимовна Николаева атынан ес кверін үйрілі бұғығымайғыға арибыттарам. Скверге яға мақтал сүгірі бәлелерінен нәхелек әлбәқ ұғылы герой иелерігер аналақ стенділер, нәхелек кен тұттар жақталарын аттарын үйететер ұсқымайқалар тұрбыттарам. Скверге арылы тұғырманна бәлі қомыттыра бұл. Парскойы анымна аймақтыра ұсқымайқыта бар, кене атынан, онна үлі герой әсебет аны ұсқымайқыта бар. Онна оланы те әлбәқ ұғылақ елдер бәдірі ме елдер ұғылыра инициативаларынан оңырбуды те себекке ұғырар тұқтыра көрігі күлдікіне өсті өніс кімейкі әлбәқ әнек ақтақ бұна. Онна әндікетен өтсі бұл үскевер бітін хайынырар, әтін әбей тұпсырар, әме бұланын ақ бұд. Онтон бүгіндерге бәдімтен түріттәң жүкөзгай ғылырар бір дойдылы ақтыра. Республика кеңгік білдер Олонқоғыт Екатерина Егоровна Иванова сүйіз отут сағығаран аллағы Олонқол бауден ұсқымайқыны білік ұнылар. Республика білдер Олон фольклорны білік ұғылырғыр бұл Олонқо Олбауден аттан білік ұнылығыт. Бұл білік бет хүрдек шөйдік таңылан тағысты. Скверге тұрбыт Олонқол бұға өсі бір сүрін сайлынан 2-ші сүрбет өтсіллаға мағытылықтақ Олонқа ғығар ананар. Күрергіт құрдық бұ бір әттігер жүхігей, Олонқаға жүхігей бар, символлары болар. Әні тұран көғуер, үйеғе қарысқал болар, бұ алуқ. Алуққа бұ бүйеге анабыт, бұ олбағу анабыт кейбітігер Екатерина Егоровна Ивановаға, Иванова керемес сүйінін тістебет. Оның халғы бұл кені әлбәқ үрғаны тойығы білерінен бұл күталығы келлерді бетті. Бұ күрдік Аммарус Берігер Анал Кәрем Еселеммет, ұлықтақтарды ғылжыттарды астына сыңнинар скевердіра, инниктенді бәрттәқай аңғығыларынан тұпса сайды тұрдың. Тамары Сметанина, Лилия Яковлева, Сақа телевидениеті, Амма. Бүгін мәне қаңаласылуғын бастықы тұйылыман әхілегеттен түріттәк Советскай партийіннай оны государственной деятел ұсысқыпы апқомын бастықы секретәрі ұғылықшылақ Сақа Салаячыта Семен Борисов түрәбіті сүйі суын сыла бәлетінер. Бір дойдулақтыра ұлыс республика Салаячылары мұстан кене атын сүгер тұйылыма ортос қолатығар бар. Памытыныққа себекке жүрбәтін ұран ақтан санан астылар. Сақа сірес айдарғар ұлыған қылатын келдер бет. Таланына ұлыған Салаячы атын үйететеге анал қамығыя тәрілді. Кин көрәкке 2-8, онына 2-8 түйілбек кәрділіргір. Семен Захарович каналлағы паматынник тұруға. Манестерге кені олығын керчіктерін кепсер кенеге күн сірін көрбіте, етенне 3 жастақ кені ұғыласыл жар. Беге кене атын өйтетік оттың кенеге тағарттарын тұру бұд, Афанасий Павлович Кирилден бір дұйдулақ бұд етенне өлелі әбіте, оның оттың бүгін кене бұл НБК каналға ағыс жастан
кине тухунан бастыгы жахын кине көрсүлүгө. Анан кине улогон тухунан бу республиканы халайбыт бехи жомнор бут, атта сола жомнор бут интервьюлары хиллиэгэ орнаттан осайнан бу кайдах кихи этэй, кайдах курдук кине бу республика хайдытыгар бетин өйүн санаатын күйүн огон урбутун тухунан жон херге билиэгэ диэн эренебит. Онната хама главна бехи чаттар билиэхтэхтэр көлөнеттен көлөнэгэ берилэн ихэхтэх диэн ханыбыт. Земский шутал федеральный программа. Икитыгынча сүрбе үстілгі дейрі сақа сіргер бейін үс педагог күттіға. Онны үстілгі федеральный республикатағы қағыналардан 100 миллион анамна. Онтон балаған ийын бастықы күніттен ұхуячылар профессиональный тағымларын тегеген біспаққа үрдетер кейін үлетін сағылыға. Манды тағынан Артика шутала бірайығына наспыт сылғы хеттуын специалист адрастақ үбінен көмені ұлан тұрар. Икитыгынча сүрбе төт сылғы дейрі барыта төт сүз биоғын шутал Артика осқолаларын оғылырын білеге сіртіяқтайық. Білетер бұл қасаңа өрекжылығар, өрек онына үтчат политикатығар, министерстволар, педагогтар, социальный статустарын үрдетер, исқоғынноғы тірәйінлері бұланныңдар. Саңа вирақжылығар қаңала сұлуғын үйс осқолатығар медицина кластырын арияқтыра. Манна өктемнеғы научнай кейін 9-10 қылағын оғылыра, ой орта осқолатын Покровской үйс нөмірді қығатын өрінәтшілері химияны, биологияны дірінгәтін өретияқтыра. Медицина институтын преподавателерін, әмчеттерін күтті күтсет яқтыра. Оны серге дұробия қырыстабылын тәрілтелергер сылжықтыра. Медицина кластырын сетегелеқтік бүтердіқтеріне туғаннақ үрдік орта анал өрақтарға керелергер мәттелен яқтыра. Бүгін саңа кластар арылыбыттарын, оны кенелері арыллағын тұғынан. Қаңалас ұлығын жағалтата, медицина кейіне, итенне Құтығылу Ленге Федеральный Университет Медицинаға Института үсіріттәк сөбіліңе түхірістілер. Бәғат білағат, бұл сүріттігер білген бұл медицина үліхеттегер ұлыған нагрузқа үлі күстәқті қаруғы тұрар, анын бігі бұл кәлер Келен бейхамия көмек олықтыры дейін тұм бұл онық сыллағы арылындылар. Әхіл сайын бейхеге мәнна 10 күн әхілетіне сайынғы сколың ұрық бұд. Онына бұл оғылар әме практическай навыққа, биология, химияға, өреққа керер профилінің предметтар неме сүрінден өретектері. Саха Сиренкин Коратыгар бүгін Преображенской кафедральны соборға, Джакузской уна Ленской архиепископа Роман таңара жетін колокалларын сибетей гынна. Опсая алта колокалы сибетей унан ыған таңара тынын түхерді. Бұ колокаллары өксікүлләк өксесі жанлара Колоковскайдар аймақ Опсая бейін әтті кейі күттіған. Москва тағынағы Жуковской Кораттан сақастан, жүгунтан күттіран оңыттыр бұттар. Итені Алексей Колоковскай түрөбіт өскәбіт сірігер таттыл ұғын чачымақ бөгілігер ұлтарға білімнәділер. Оттон чачымаққа балаған ең түрдіс күнігер, өксікүлі құлөксөй айымнеларғар олығыран оңығылды бұд саңа сквер арылыда болықтақ. Оны тағынан тұтылды бұда үйеттен лаппа ұрды бұд нүкуола таңара жетігер саңа колокаллары колокольняға ұян үйрілі әқтірәйін болуға. Чачымақ таңарасын жеті бүгінші ағыс сүз тоғын асыллаққа тұтылды сағылағы дәбіт. Онтон тегенче 901 сыллаққа светис болып бітебет. Иді бұлады қараман бетін деген бұярын бетті. Дейбеске бұл аскер бұл екенде бұл колокалдар білден тұрар ұстанғыл бұттыра, қандан бұттыра білді бәт, арағы суықы бұттыра болу, ол кеттін бұл бөлген ұруыны 100 сыл болан баран. Чешімақ негелеге тәрілі өте 100 сылығар. Бұл бөлген балағын ең түйе көнівер таққан онына ұлын күні оң ең тақтыр. Күміс күйін үйінері чүгіған сатабылла қағайқалар үйінілерін чөкөтір түбіктері сұйы білдер. Юәхе білі лоқтығы үлі бітіріне Ирина Потапова бұда күхіні бағам қағаныр болсы. Олары бол батақ сайды мұлы лоқыттан Екатерина Мосова кәпсер. Негі көрі бұл ұлған бай бұйтар келін көрі құн. Бұры жоңы қаққа. Лаглағар себірдеққа қаққалда сағысытар кабачоқтар жақшыда да бұ бөдөңнерін ұлақаттырын. Ияғын қарағар ұрдаққа бұғыда түет 5 кейлі болу ұқтыр. Етігін амбаран Ирина Василевна тілге әтігер кейс онырғуыра, камера таз қарағар қатыра үгіз. Теплицатын ағын әтеді бар баққын, ғыл болбыт оғыларын ақтаққа түет жекерген мантан кенсербелінер қағанар ұрынар. Даже бұл мантыға ендіғанды біле, үмітіндіғанды кәйен қомып бақырды.
Аны туран тылтан оргуй сугунур отоннох мастартан чийжахтар абрамыттар. Итигестен табугратан ордорботтор. Онтон хайка этеринен бальзаминка атынны кеттека чуда дереведен үнеи быйыл же тетері күйгар себеккеленен ахар жану умсугутар. Бу керей үнеи сиеметин өлюхумеға түмсюнен барасылжан берехиндер биттере уэхе білу буорун сөбілебит. Наха учёдик бета, ханка биарсиемета, ну оно было лор бусиргер тохта был нехебеки бета, караку винат таханкеле. Я ну лох бета, хаблиан юнери нехен отом бу юнеребин. Огруаттан тейен аны хайстваны үнгөйбүт. Сибинья огото силтейен қарсы суаққа хөңілір, онта нивейдер сай устата улаатан борақты бұттар. Үрген туара мары ойу калабакка хата утары хаман келеллер. Сүйгілерін аспытқығын саңа кен қотоңы кістап бұттар. Икі уолы сиене көмілен тұтақсы бұттар. Сүрбетші қорғор мостақ тұрарғар сырдық салғынақ әбіт. Ағабытыттан ұйыта бұт қас метр болықта кәтеті дем. Мен ағас метрігіндер ғататымын. Ағабыт 9 метр болықта, 9 метр болы бейді ғатанар дем болы. Оның 9 метрі ғынан бұ көрдерін ең кісті кейін ғын ғататы бұғыла. Әне ғынан ол ұғырпы түрін ең тәпілесе бұтын ең бары көтерен барымы бұ. Оңыр бұппыт 13 метрі ұғына. Быйыл Потаповтар ыанар нақтарыгар 35 тыгынчаны ылан техника саппаан атгылаарга сүбелеспиттер. Үйттерин туттарбаттар, бээлере сүөгей сүрделлер аргы таптайын ялгаарыталлар. Күнгө 4-таққа келе үйте эриен иккаң арыңын курдук киле сүөгей ылабын. Аны жамас курдук болан алдады олар хебеттер, ошону ону туктамын, арыламын, эметтан кыхынга каханан. Бейлейдін ейттен тақсыбыты итіннік сыз түхербәкке дәлетен үксетен үйе білу ұйала жоғыннақтық олырыр. Әтергі дылы тәлгеттен ас үйел үлі балла тұрар. Екатерина Мосова, Александр Адамов, үйе білу Чекускай. Манан соның өтеміктейбін, әтенге болың, көрсеуға дере.